De Virus ass an eisen Aen net méi ënner Kontroll. All Indicateure sinn ausser Kontroll an d'Regierung reagéiert elo eréischt, wou se de Contrôle verluer huet. Dir sot elo, an ech verstinn dat, den Text ass schnell geschriwwe ginn. Ech soen, wann d'Zäit genotzt gi wär, déi Méint virdrun, fir e Stufeplang auszeschaffen, wou all déi Moossnamen do scho virdru festgehale wären, wou se präziséiert wären, wou se hätte kënnen heibannen diskutéiert ginn, da kënnte mer dat ganz anescht ugoen an da wär och eis Diskussiounen ganz anescht heibannen. Mir fannen, datt dësen Text ze spéit kënnt. Mir fannen dësen Text net kohärent. Mir fannen dësen Text technesch problematesch a mir fannen, datt dësen Text haaptsächlech net komplett ass. An Ärer Plaz hätt ech probéiert, dee ganze politesche Spektrum mat u Bord ze kréien. Dat wollt Der net. Dir hutt délibéréiert en anere Choix geholl. Dat ass Äert Recht, mee dann ass et awer och Är Responsabilitéit. Ech verstinn, datt Der an d'Oppositioun kee Vertrauen hutt, mee mir hunn och keent an Iech. Ass dat, wat mer maachen, proportionell? Ass et kohärent an ass et effikass? Mir wëlle keng Moossnamen, déi näischt bréngen a just do sinn, fir ze soen, et hätt ee se dach gemaach. Si mussen eppes bréngen a se mussen effikass ginn. Mir begréissen alles, wat effikass ass, sous Conditioun, datt et kohärent a kontrolléiert ass. Mee sot de Leit dobausse wéi d'Situatioun ass. Gitt keng kontradiktoresch Messagen eraus, wéi ze soen, mir hunn alles am Grëff an zwee Deeg dono, lo musse mer awer schnell, schnell, schnell handelen. Sot de Leit wéi d'Realitéit ass. Maacht dat, wat der ze maachen hutt. Dofir sidd der gewielt, dofir si mir gewielt, Majoritéit an Oppositioun. Ech soen lech Merci.